وأتموا الحج والعمرة لله. Умра, Кябедал зиярат авун. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Вири ибадатриз кьве шартӀ авайди Аллагь Таалади кьабул авун патал. Ва амани рикӀин ихласдалди Аллагь патал ва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام къалурайвал. Умра араб чӀалал зиярат лагьай чӀал я. Шариатда Кябедал фена зиярат авун ва шариатда къалурнавай бязи амалар авун. Ва умрадизни вичин арканар, важибар ава ва абурни игьрам алукӀна ният хьун, ирид сефер Кябедал тӀаваф авун, Сафа, Марвадал сяй авун ва эхирдани кьил тун ва яки чӀарар куьруь авун. Ва амма папари кьилин чӀарар кӀватӀна куькӀвера тӀузва са тупӀун куькӀвеллай кьван, са кьве санти кьван. Гьим язва умра. Вуч лагьанай чна, кьуд шей лагьайди. Игьрам я, ният аваз гьелбетда, тӀаваф, сяй ва кьил тун. Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лагьанва: وأتموا الحج والعمرة لله. Аллагьдин вилик гьаж ва умра тамамар ая, кьилиз акъуд ая. Абдуллагь ибн Аббас лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, и аятдиз килигна лугьузва: гьикӀ гьаж уьмуьрда са сефер авун хиве аватӀа, гьа гьакӀа умрани. Гьадисда лагьанва, имам ад-Даракъутниди риваятнавай, Пайгъамбардивай عليه الصلاة والسلام исламдикай хабар кьур чӀавуз, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام икӀ жаваб ганай: Ислам вуна шагьидвал авун я авач лагьана Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь гъуц, ва мадни шагьидвал авун я Мугьаммад Аллагьдин расул я лагьана, элчи я лагьана عليه الصلاة والسلام, ва капӀ авун, закат гун, гьаж ва умра авун. Вуч лагьана? Гьаж ва умра авун. Ва жунуб хьайила беден чуьхуьн ва тамамвилелди дастамаз къачуна ва ахпа Рамазан вар сив хуьн я. Лугьузва имам Шафииди ва Агьмад ва Бухариди رحمهم الله, гьикӀ гьаж уьмуьрда са сефер фарз ятӀа, умрани важиб я. Имам Муслима риваятнавай гьадисда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: من أتى هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق رجع كما ولدته أمه. Вуж и кӀвалел, Кябедал атана, фагьиша гунагьар ва яки юлдашдиз мукьвал тахьана, гунагьар тавуна ва Аллагь Тааладиз асивал тавуртӀа, яни гьаж ва умра авуна хъфейтӀа, Кябедал зиярат авуна, цӀийиз дидедиз хьайи хьиз гунагьар галачиз хъфизва. Бухари ва Муслиман гьадисда лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Умрадилай умрадалди а арада хьанвай гунагьар михьизвайди ва кьабул хьанвай гьаждин савабни анжах женнет я. Имам ан-Насаидин гьадисда лугьузва: фад-фад гьаж ва умра ая, абуру кесибвал ва гунагьар арадай акъудзавайди, михьзава. ГьикӀ цӀуз гар ягъайла ракьун алай чиркер алудзаватӀа. Кябедин Гьажарул Асваддик ва Йемендин пипӀив галукьун гунагьар михьи жезвайди. Имам Агьмада риваятнава. Ва гьадисда атанва, ирид сефер тӀаваф авуна, Ибрагьиман макъаман кьулухъ кьве ракат капӀ авуртӀа, лукӀ азад авур хьиз саваб ава. Ва имам Агьмадан риваятда лугьузва гьадисда, тӀаваф ийидай вахтунда гьар сефер кӀвач хкажурла ва яки кӀвач эцигурла, 10 саваб кхьизва, 10 гунагь михьи жезва ва 10 сефер дережа хкаж жезва. Ва гьакӀани квез чизва машгьур гьадисар авайди, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьанвай, Кябедал ийизвай са капӀ 100 агъзур капӀунилайни хийирлу я, афзал я. Вири капӀар гьа, суннаярни, гьатта жаназа капӀни. Гила чун са кӀус ачух рахада умрадикай. Гьар са умра ийизвай инсанди ният халис рикӀив Аллагь патал хьана кӀанзава ва гьакӀани чирвал хьана кӀанзава Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام гьикӀ умра авунватӀа. ТахьайтӀа ви умра кьабул жезвай туш гьа. Гьар са мумкинвал авай умра ийиз кӀанзавайди, Меккедиз гьахьдай вад нукьта авайди, вад микъат ава, гьи патакай туьш ятӀа, гьана къвезва. Месела, Мединадай къведайла вичин микъат ава, яни игьрам алукӀна ният ийизвай чка я. Игьрам кьве парча я, вине кьатӀ, агъа кьатӀ, лацу, папари гьихьтин пекер алукӀайтӀани жезва. Беден чуьхвена, михьивална, итирар ягъана, гьа игьрам алукӀзава. Игьрам алукӀайдалай кьулухъ итирдин ни галамукьайтӀани машат авач, гьатта бедендал эсер аламукьайтӀани машат авач. Амма игьрамдиз ягъамир. Папари гьи пекер алукӀайтӀани жеда, тек са гъилел элжекар ва чина никъаб твазвач. Итимар алай чкадал, гьелбетда, чин кӀев жезва, тюль перде вегьена кьилелай агъуз. Итимри игьрамдилай гъейри са шейни алукӀзавай туш, я кьилел, я кӀвачел, ва гьатта кӀвачин къапарни кӀвачин кӀаламрилай агъуз хьана кӀанзава. Микъатдал капӀ авуртӀа хъсан я, гьич тахьайтӀа кьве ракат мискӀиндин ва яки дастамаздин. Гьелбетда, игьрамдиз вичин хас капӀ авай туш. Ва машинда ацукьайдалай кьулухъ ният ийизва: لبيك اللهم عمرة. Я Аллагь, ви вилик галай, ви эмир кьилиз акъудна умра ийиз ният ийизва. Ва ният авурдалай кьулухъди ахпа та Кябедал агакьдалди, Кябе вилериз аквадалди телбия лугьуда чна, сунна я. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Итимри гьикьван ван хкаж жезватӀа, гьакьван ван хкажун сунна я. Папари ва абуру итимриз ван къвен тийидайвал чпи чпиз яваш лугьузвайди я. Ва и игьрамда амай кьван кикер, чӀарар атӀуз ихтияр авач, тарар атӀуз ихтияр авач, гъуьрч яз ихтияр авач. Юлдашдихъ галаз алакъа я, мукьвал хьун я, лап мукьув агатна шегьветдин амалар авун я, никягь я ва руш це лугьун я, ва итимриз цванвай пекер я, кьил кӀевун я, ва гьакӀни кӀвачин кӀаламарни кӀевзавай кӀвачин къапар, итир ягъун я ва папаризни чин никъабдал кӀевун ва яки гъилел элжекар алукӀун. И ихтияр авачир кӀвалахар, эгер рикӀелай алатайтӀа, чин тийиз ва яки ахвар кваз хьаназ хьуй, машат авач, амма къастуна авуназ хьуй, килиг, штраф авайди гьа, гьар жуьре штраф ава. Месела, кикер атӀаназ хьуй, чӀарар атӀаназ хьуй, я пуд къуз сив кьазва, я гьайван тукӀуна кӀанзава, я ругуд кесибдиз тӀуьн гана кӀанзава. Масжидул Гьарамдив агакьурла, эрчӀи кӀвачив гьахьзава, мискӀиндиз гьахьзавай дуьа ийизвайди, сунна я. Ва умрадин тӀаваф башламишзава, тӀаваф ийидайла дастамаз хьана кӀанзавайди гьа, шартӀ я. Ва амма Сафа, Марвада сяй авун, адаз дастамаз хьун хъсан я, амма тахьайтӀани машатвал авач. Ва итимри эрчӀи къуьн ахъаюн сунна я. Гьажарул Асваддилай, чӀулав къванцелай башламишзавайди, анал къацу ишара алазва. Гъилив Гьажарул Асвад галайвал, чӀулав къван галайвал, гьа пипӀез ишара авуна, بسم الله، الله أكبر лагьана башламишзава. Чапла къуьн Кябеда туна элкъвезва. Гьи дуьа авуртӀани, Къуръан кӀелуртӀани, зикр авуртӀани жезва ва Пайгъамбардин патай, عليه الصلاة والسلام, муайян зикр атанвай туш. Тек са Емен пипӀелай башламишна, чӀулав къванцел кьван гьа арада ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار лугьузва. РикӀелай алатайтӀани машат авач. КӀандай дуьа, зикр, Къуръандин аятар, сураяр кӀел ая. Гьар сефер чӀулав къванцелай Кябедилай фидайла гъил ишара ийиз, الله أكبر лугьузвач. Сунна я тӀаваф ийидайла сад лагьай пуд круг гъвечӀи-гъвечӀи къадамрал эзерзавай хьиз фад-фад фин. Ахпа амай кьуд явашдаказ авун. Килиг, стхаяр, чӀулав къванциз темен гузвайди лугьуз гьарам я гьа, ана инсанриз эзият гана фена темен гун, килиг, гьарам я гьа, къадагъа я гьа. Килиг, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин весият кьилиз акъуд гьа. Умараз лугьудай тир: يا عمر، إنك رجل قوي لا تزاحم على الحجر فتؤذي الضعيف. إن وجدت خلوة فاستلمه وإلا فاستقبله وكبر. Вун еке беден авай къуватлу итим я. ЧӀулав къванциз темен гузвайди лугьуз, инсанар шупӀармир, зайифдиз эзият жезва. Рехъ буш ятӀа, ачух ятӀа, галукьари фена, тахьайтӀа гъил ишара авуна, الله أكبر лагьана вач. Не, и инсанри и весият кьилиз акъудзавач, яб гузвач Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام. Сада-садаз эзият гузва. Ирид сефер куьтягьайдалай кьулухъди Макъам Ибрагьима кьулухъ кьве ракат капӀ ая. Ва тӀаваф куьтягьайдалай кьулухъди а ахъайнавай эрчӀи къуьн кӀев хъийизва капӀ ийидайла. Фена са стӀал Замзам хъвана Сафа, Марвадал фидайвал. Ва Сафа дагъдал агакьайла, гьа кьилел кӀукӀвал акъахна, и аят кӀел ая: إن الصفا والمروة من شعائر الله. Гьакъикъатда Сафа ва Марва Аллагь Тааладин диндин лишанрикай я. Ахпа икӀ лагь: نبدأ بما بدأ الله به. Яни Аллагь Таалади квелай башламишнаватӀа, чнани гьадалай башламишзава. И аятда эвел вуч лагьанай? Эвела Сафа лагьанай, ахпа Марва лагьанай. Гьахьтинвили Сафадилай башламишзава чна. Ва Сафадал акъвазна, Кябедик элкъвена, суннада атанвай зикрияр авуртӀа хъсан я. Ва гьа зикрийрин арада дуьа ийизва, эхиримжи пуд лагьай сеферин зикр авурдалай кьулухъ эхирда дуьа тавуна эвичӀна физва Марва галайвал. Ва гьа фидай рекье къацу ишигъар аквазва квез, гьана агакьайла, гьа къацу ишигъар куьтягь жедалди, итимри гьа папари ваъ, жедайвал зверзава. Гьикьван кӀевиз звер жезватӀа, гьакьван кӀевиз зверзава. Гьелбетда, анавай папариз, рекьел алай вилик галай инсанриз зарар гун тавуна, галукь тавуна. Ва Марвадив агакьайла са круг хьанва лагьай чӀал я. Гьанални а зикрияр ийизва, амма а аят кӀел хъийизвач. ونبدأ بما بدأ الله به гьамни лугьун хъийизвач. Тек са и зикр ийизва пуд сефер ва гьабурун арада кьве сефер дуьаяр ийизва ва эвичӀзава. Гьамани ихтияр гузваз хьайитӀа, ана эгер пара инсанар аваз хьайитӀа, чукурзавайди я. Вучиз лагьайтӀа анал акъвазурла чӀехи пробкаяр жезва лугьуз. Ихтияр гузвачтӀа, эвичӀзава, са машатвални авач. Ибур сунна я, яни зикрияр тавуртӀани умра кьабул жезвайди я. Ва эвичӀна Сафадал хъфизва элкъвена, им хьана чаз кьве круг. Гьа гьакӀа ирид лагьай круг куьтягьзава чна Марвадал. Идалай кьулухъ кьил твазва ва я ки чӀарар вири куьруь ийизва гьа. Яни са тӀимил ваъ, вири куьруьзвайди я гьа, ва я ки вири кьил твазва. Папарини вири чӀарар кӀватӀна кӀвенкӀвер тӀузвайди я, са тупӀун куькӀвелай кьван, яни са 2 санти кьван. Гьа идалди, альгьамдулиллагь, умра тамам хьана ва Аллагь Тааладиз дуьа я ки кьабул хьурай лагьана. Килиг, стхаяр, Меккада амаз кьван, килиг, ана базара гьанра алдатмиш жемир гьа. Базара санихъ фейитӀани, кьве купӀун арада хьурай гьа, вад капӀ гьана ая. Гьар са капӀ 100 000 купӀунлай хийирлу я лагьанва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام. Фикир це, стхаяр, и кардиз. Ва гьакӀни Меккада хас зиярат ийизвай чкаяр авай туш гьа. Гьи ятӀани дагъда фена кьве ракат ийиз, гьи ятӀани къванер кӀватӀиз, берекат къачузвайди лугьуз, килиг, и ширкдиз аватзавай, шариатда къадагъа тунвай бидъа ва гьарам кӀвалахрикай килиг яргъал хьухь гьа. Ва умра куьтягь хьайидалай кьулухъди, эгер Мединадиз фенвачтӀа, сунна я Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام мискӀиндиз фин, Мединадиз фин. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьанва: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاث مساجد. Пуд мискӀиндилай гъейри зияратиз ихтияр авач, капӀ авун, савабар къазанмишун ниятдалди. Ва амани Каабада авай Масжидул Гьарам, Мединада авай Масжидун Набави, Пайгъамбардин мискӀин عليه الصلاة والسلام, ва гьакӀни Масжидул Акъса, Иерусалимда авай. Ва Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام мискӀиндиз фейила кьулухъди, Мединадиз гьахьайла кьулухъ, мадни суннада атанвай зиярат ийизвай чкаяр авайди я. Сад лагьайди, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام мискӀинда ийизвай гьар са капӀ, суннаяр хьайитӀани, гьатта жаназа капӀ хьайитӀани, гьар са капӀ 1000 купӀунлайни хийирлу я лагьанва гьадисда Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام. Ва адалай кьулухъ Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم сурал ва адан патав гвай Абу Бакр ва Умар, Аллагь абурулай рази хьурай, гьабурал фена салам гана зиярат авун. Ва алакьиз хьайитӀа, Равзадал фена гьанал са капӀ авуртӀани жеда. Гьадисда лагьанва хьи, зи кӀвалинни ва минбардин арада женнетдин бахчайрикай са бахча ава. Ва сунна я Бакъидал фена сурарал зиярат авун. Бязи алимри лугьузвайвал, 10 000 кьван сагьаби кутунвай чка я. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام фад-фад фидай тир. Ва гьакӀни Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام фад-фад зиярат ийизвай чка тир Угьуд дагъдин патав гвай шагьидрал сурарал зиярат авун, салам гана гьабуруз хийир-дуьа, рагьмет тӀалабун Аллагьдивай. Ва вад лагьай зиярат ийидай чкани Къуба мискӀин я. Гьадисда лугьузва, ни кӀвале дастамаз къачуна, михьивална, фена гьана кьве ракат капӀ авуртӀа Къуба мискӀинда, умрадин саваб ава. Ва Мединадани, килиг, стхаяр, базара, инра-анра алдатмиш жемир, физ хьайитӀани кьве купӀун арада хьурай гьа. КапӀар Пайгъамбардин мискӀинда ая, عليه الصلاة والسلام, гьар са капӀ 1000 купӀунлайни хийирлу я лагьанва. Ва шариатда къадагъа атанвай, гьарамарнавай кӀвалахар ийиз тахьуй гьа. Месела, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام гьа кӀвал алай чкаяр цлара, гъилера къегьун, ва я ки Мединада са гьинал ятӀани фена кьве ракат авуна кӀанзавайди лугьуз, са гьинал ятӀани вуч ятӀани авуна кӀанзавайди лугьуз, ихьтин кӀвалахар ийимир гьа. Шариатда вуч къалурнаватӀа, гьа гьам я. Аллагь Таалади кьабулдай туш гьа. Кьиляй чна вуч лагьанай, гьар са амал Аллагь Таалади кьабулун патал кьве шартӀ авайди я. Сад лагьайди ихлас я, халис рикӀив Аллагь патал авун, ва кьвед лагьайдини Пайгъамбарди къалурайвал, صلى الله عليه وسلم. Ва эхирда, гьаж ва умра авуртӀани, гьа вун, вун я гьа, вун гьажи жезвай туш гьа. Гьажи лагьайла, яни вун гьана авай Медина агьлиди, Мекка агьлиди хабар кьур вахтунда, вун студент яни, вун кӀвалахиз атанвайдини, вун вуч я лагьайла, вуна лугьузва хьи, зун гьаждал атанвайди. Гьаждал атана гьаж ийизвайдаз араб чӀалал гьаж лугьузва, яни гьажи. А кӀвализ хтайла кьулухъ вун ваъ, вун вун я, вун Агьмед я, вун Магьмуд я. Килиг, рия, показухадикай яргъал хьухь гьа, ви амалар вири пуч жезвайди я. Ана шикилар я, снимать ийиз къалурмир гьа, зун ина ава, за икӀ ийизва лугьуз. Аллагь Тааладивай тӀалабзава чи амалар, ибадатар кьабул авун, рикӀин халисвилив Аллагь патал хьун. И карда Аллагь Тааладивай куьмек тӀалабзава. Чан стхаяр, гьаж ва умрадиз фидайла чирвал авай инсандин патав гваз хьухь гьамиша. Гъиле ктаб хьухь, кӀелин, чирвал къачу гьа. Уьмуьрда сад лагьай сефер ва эхиримжи сефер физвайбур ава. Килиг, ина-аниз фена, заз чизвачир, чир хьаначир лугьумир гьа, илим аваз я гьар са ийизвай кӀвалах, ва гьакӀни ихласдал. Ва гьакӀни чир хьуй, стхаяр, Мединадиз фена Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام мискӀинда зиярат авун сунна я. Амма гьаж ва умрадихъ галаз алакъалу са зиярат ва я ки ибадат туш гьа. Ам кьилди сунна ибадат я гьа. Ва гьакӀни Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام сурал фейила, гьанал куьрелди салам гана физвайди гьа. Яни вун гьанал жува-жуваз дуьаяр ийиз физвай чка туш гьа. Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام салам гана, умметдин патай хийир, жаза, савабар артухарун лагьана хийир дуьа ийизва. Ва яки Абу Бакр, Умаразни, Аллагь адалай рази хьуй, салам гана ва хийир дуьа авун я гьабуруз. Эгер инсанар гьанал пара алаз, ванал тазвачтӀа, салам гана вач гьана агъуз. Гьам я салафрилай атанвайди. Ва гьакӀни килиг, и Кябедал виридалай алтад жез ихьтин амалар ийизвай туш, гьа шариатда атанвай туш. Абдуллагь бин Аббас лугьудай сагьабадиз, Аллагь адалай рази хьурай, хъел атана аят кӀелайди я: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Квез Аллагьдин Расулда гуьзел чешне ава лагьанва. Ва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام Емен пипӀелай ва Гьажрул Асваддилай гъейри, и кьве пипӀелай гъейри саникни галукьнавай туш. Пайгъамбардин рекьяй физватӀа عليه الصلاة والسلام, гьада авурвал я. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله. وأتموا الحج والعمرة لله. وأتموا الحج والعمرة لله.